pula tangki ini. Bisa pula jalannya trek. Nah, orang naik dia trek. Santai bosku. Buat relap. Hop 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 hop. Ngepul. Hati-hati tanjakan bosku. Lagi mana tahu truk juga, coba kita tengok. Ayo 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 ayo, jangan atrek. Tunjukkan kekuatanmu. Oke, ternyata dia bisa. Ya, itu baru mantap. Truk box ini juga. Aduh, apa gerangan yang terjadi? Kok pada atrek? Awas bosku, awas hati-hati, awas. Awas, ada yang lagi atrek mundur, Atrek mundur dia bosku, atrek panjang, nampaknya mencari tempat parkir atau ancang-ancang. Oke, rupanya tempat parkir nampaknya bosku. Apa dia ini? Mungkin ada sesuatu yang terjadi pada mesin. Ya bosku, tidak sanggup lagi, mau cari bantuan tarik.
Suharso FC 25